Masana abwino kupatsirani nkhani izi ndine chance mlozopanda kuyamba mitu yake. Bungwe la Insurance Association of Malawi lalimbikitsa eni galimoto kugwiritsa ntchito ndondomeko ya makono ya insurance. Boma lapereka 105 billion kwacha mwa 547 billion kwacha ku ntchito yotenga madzi mu nyanja ya Malawi kuchoka kusalima. Bungwe la CHRR ladzudzula polisi omwe akuaganizira kuti analimbikitsa chisokonezo ku Lilongwe pomwe anthu ena amafuna kuchita chionetsero chokwiya ndi bungwe la NEC. Ndipo munkhani zina president wa bungwe la SAFA Dane Jordan amanga. Tsopano nkhani zimawatsiranitsirani. Bungwe la Insurance Association of Malawi latsindika kufunika kuti eni galimoto akhale patsogolo kulimbikitsa ndondomeko ya makono ya insurance za galimoto zawo. Mlembi wa IAM Tales Kuyoka anena izi pa msonkhano omwe anali nawo ndogwira ntchitozi komanso apolisi. Tsopano ngati insurance industry tikuchotsa system wathu amene mayuza mapepala tikuyamba kugwira ndi ntchito imene zikhale ngati zogwiritsa za makono amasiku ano. Chimene chichitika nchonena kuti mbuyo musemu insurance companies amapereka insurance kuzama mapepala. Koma pano tikufuna kuti amwe makastoma athu asamavutike sopita maofisi mwathu akakhala manyumba mwawo atha kugula insurance ndi kupereka ndalama zawo kuzera ma systems zosiyanasiyana amene makhala awo achina mpamba Airtel, ndipo akatero company itowapatsa insurance yawo kudzera pa phone yawo kapena ku email awo. Akatero iwo kungoprinta kumene aliko kupanga display pa mapepala athu pa magalimoto athu mdziko muno kufunika lamulo ndithu kuti munthu akakhala ndi insurance akuyenera kuti apange display pa galimoto zimene nazo. Chinyengo choti chilipo ndithu ndipo simadera insurance sokha koma madera osiyanasiyana. Ndipo chifukwa tinaona kuti anchofunika ndithu tikhale ndi digital insurance kuti mwina chinyengo chimene chithu chepetsedwa. Chifukwa pamene mwakhala ndi digital insurance apolisi azitha kupanga kuona kosavumbanaso ndi munthu kudzera magadgets amene nawo. Komanso iwo amene amatha mapanga mwina zinyengo zina ndi zina azilephera kuchita ifoti azifunika kukhale ndi digital system imene ife insurance company tikugwiritsa ntchito. Superintendent Samuel Phiri akupolisi ali Ngadzi ati ndondomekoyi ithandiza kwambiri. Insurance tikuonapo kuti yayenera kuti ndithu ipangidwe enforce moyenelera. Ndeno lelolo ifeyo kubwera kwa digital taona ngati kuti ndi mwayo padera funa ntchito yathu ipepuka kwambiri. Ipepuka munjira yanji chifanyona kuti nthawi zambiri timangogwira ntchito kugwiritsa ntchito judgment and pakali panopo takusala ma skills amene tiziona zinthuzi ndi internet bwinobwino pa phone khala zinakunena zoona timakumana ndi anthu osiyanasiyana ena ngoti ndithu ndi anthu achilungamo amene amapanga za dongosolo makamaka kupeza insurance yawo ayikapo ya dongosolo ena ayikapo yabodza. Anthu amapanga ntchito zabodza nthawi zambiri kuprinta chonchija yofanana koma mafeatures onse abodza zimachitika tumagwira tikagwira amene ajawa topita ku polisi kuti tione malamulo kuti chani. Koma ndithu kubwera kwa digital component pa ntchito yathu yapangisa kuti tiziyapanga track bwino tiagwire bwino kuti awa kunama indiona indiyabodza. Unduna wa zamadzi komanso ukhondo wati ntchito yotenga madzi mu nyanja ya Malawi kuchoka kusalima yamba pomwe 105 billion kwacha ayipereka kuti igwire ntchitoyi mwa 547 billion kwacha yomwe ifunika kuti ntchito yonse ithe. Mlembi wamkulu mu ndunawo Elias Mulambe wauza nyumba malamulo dzulo kuti anthu omwe amayenera kulandira chipukuta misonzi kamba kuti ntchitoyi yawakhuza alandira kale. Andrew Fiano walemba ripoti ili. Ntchito yotenga madzi kuchoka ku nyanja ya Malawi kuchokera kusalima kufika ku Lilongwe ikuoneka kuti yamba tsopano. Pofika pano yemwe akugwira ntchitoyi Kato Civils watamaliza kumanga malo alifuwu komwe madziwa adzikafikira asanagawe kwa anthu malo ozungulira. Mlembi wamkulu mu nduna za madzi ndi ukhondo Elias Mulambe wauza nyumba ya malamulo kuti 30% yomwe boma limene akupereka mu ntchitoyi yatha. Mulambe ati iwo akhulupirira kuti 70% yomwe kampani zomwe sizaboma zikuyembezeka kuyika mu ntchitoyi zichitika msanga ndi kuti itha mu nthawi yake. Tinayamba ntchito tinamaliza imakhala section yoyamba ndi design contractor anamaliza contractor wathu ndi Kato Civils
and South Zambezi joint venture anamaliza tinapanga approve everything. Tsopano panopa mpanga mobilization kugula ma equipment zipangizo zimene zimathandizira kuti tichite project yaikulu ngati imeneyi. Anamaliza komanso panopa ayamba kumanga treatment plant. Wapa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za kampani zomwe sizaboma Lipipa ati ntchito ite msanga chifukwa anthu ambiri akusowa madzi. Timayenera kuti lero anthu mulilongwe akumwa madzi abwino ochipirako kuchokera kusalima. Ndiye zambiri zomwe chedwetsa ndi ndalama ndi zina zotero. Koma panopa tinene kuti tikhoza kukhala okondwera kuti project yono yayamba akulimbana ndi ma intake ndi zina zotero kuti chifukwa cha parliament yomwe ino tinadutsitsa ndalama kuti akongole ya $100 million imene ili time ineyo tinali 50 billion ku NBS Bank and 50 billion ku CDH Bank. Ntchito ya ndalama zokwana $313 million za ku America yomwe ndi pafupifupi $547 billion kwacha ku Malawi inayamba March chaka chino ndipo ikuyembekezeka kutha mchaka cha 2026. Anthu 1.5 million maboma adowa Lilongwe komanso Salima ndi omwe akuyembekezeka kupindula ndi ntchitoyi. Nthambi ya boma yoona za ulimi wa minda ikuluikulu ya Mega Farm Unit yati ikufunikira ndalama zosachepera 50 billion kwacha kuti ipereke ndongole kwa alimi chaka chino. Mkulu wa nthambi iyi Dr. Alfred Mwenefumbo watiuza kuti alimi osachepera 900 ndi amene alandire ngongolezi koma ambiri ndi ambewu ya chimanga. Iwo alankhula izi lachitatu mu munda waukulu wa Gada MDF ku Mchinji pambali ya mwambo okolola mbewu yopangidwa mdziko lino ya tirigu. Chaka chino ife monga program ya ku Mega Farm tili okonzeka kwambiri chifukwa tinalengeza kuitana kumema alimi kuti mulimi aliyense amene akufuna alowe program ya Mega Farm alembese. Ndipo tinapempha kuti chaka chino tufuna tithandize alimi ndi ngongole. Ngongole za chipi. Chifukwa ngongole zimene timapereka ku Mega Farm zimazera mu company ya MAIC, Malawi Agriculture and Industrial Investment Corporation. Imene ili ngati banki yathu ya boma. Banki imene imapereka ngongole pa interest yochipirako 14%. Na pamene ma interest amene anthu amapeza ngongole za ulimi kuma banki ndizodula ndi 34%. Choncho tinanena kuti alimi amene afuna kulima chimanga, mpunga, soya, ntedza, ngakhale fodya, ginger, garlic alembese. Nde kalembera ameneyu aonesa kuti kwabwera alimi ambiri zedi amene afuna kulima pafupifupi 900 alimi. Mene timaonjezera alimi amene afuna kulima chimanga kunapezeka kuti alimi a chimanga okhawo hectarage imene yapezeka ndiyo pitilira 37,000 hectares. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu wa Malawi National Service imene ndi nthambi ya MDF Kenel Henderson Chilenga wati mbewu ya tirigu yachita bwino kupyola chiyembekezo. Poyamba ndene kuti mbewu tinapatsidwa kuti tiyese kuti kodi ku Malawi kuno zingatheke kuti tizizirimira wheat. Ndiye taona toka kuti zikhozadi kutheka komano zimene sizinangutuka pazokha tinaikirapo chidwi mumadziwo kuti ku Malawi Defense Force tikapatsidwa ntchito timagwira ndi chidwi ndi tinaikirapo chidwi ndithu kuti tuone kuti kuthekera kwathu kutulutsa zotani. Ndiye mmene mwaoneramu zatutsadi zinthu zooneka kwa anthu ndiye pano tili ndi maganizo oti ndithu tichulutse ndithu mwina kuti so tikafikireso mafamu athu ena tikulima tirigu amene. Mphunzitsi wamkulu pa skulu ya primary ya Mulangali ku Rumpi wati kuzengereza kwa makolo ena kuthandiza ana awo pa nkhani za maphunziro komanso kulephera kwa ena kupereka ndalama ya chitukuko ya 1000 kwacha kukubweretsa mavuto pa maphunziro ana awo. Mphunzitsi wamkulu pa skuluyi Hamizi Kanyunya wati mavutowa akukhuza kupereka makamaka kupezeka kwa ophunzira ndi kupangitsa kuti ena akumajomba komanso kusiyira skulu pa njira. Toera katswiri akufotokoza.
Sukulu ya primary ya Mlangali ku Rumpi anayikhazikitsa mchaka 2016 anthu amnadera ozungulira ataona mavuto omwe ana amakumana nawo popita sukulu zakutali makamaka nthawi ya mvula. Zipinda zophunzirirapo anazimanga kudzera mu mgwirizano ngati anthu okhala m'midzi yoyandikana. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Ahamizi Kanyunya anati ana sukulu ena amalephera kupita pa sukuluyi kamba ka mmene zipinda zophunzirira zilili, kusowa kwa zipangizo zophunzitsira komanso ngozi zomwe zimadza kamba ka mvula. Kunoko malo ndikuvuta moti tingoyamika Mulungu foti si nthawi ya mvula, koma kunoko kakhala kuti ndi nthawi ya mvula msewu wochoka kuje nokumavuta ngakhale misinje imazaza kwambiri ndikuti ana ambiri kuti apite ku sukulu kuti akaphunzire zimavuta. Poyankhulapo pomwe amapereka thandizo ku sukuluyi, mkulu wa kampani ya Vanguard Life Dr. Lilian Moyo walonjeza kupitiriza kuthandiza sukuluyi atakhudzidwa ndi kuzipereka kwa anthu ammudziwa. Iwo anati kutengera kuti ndi chaka 2024 malo ophunzirira sakuyerera kukhala choncho. Ife tapereka thandizo la makope ndi zolembera ndi zinthu zina. Thandizo lathu silinapitirire 2 miliyoni koma ichinali ngati chiyambi chabe chifukwa timangofuna kuti tionekayo kodi tingathandize bwanji kusiyana ndi kungoona pa chithunzi. Tinabwera kudzaona imene timati assessment visit. Sukuluyi ili ndi ophunzira 276 oyambira standard 1 mpaka standard 6. Aphunzitsi asanu ndi mmodzi ndi omwe amagwira ntchito pa sukuluyi, ngakhale kuti awiri mwa iwo ndi ogwira mongodzipereka chifukwa cha kuchuluka kwa ana poyerekeza ndi aphunzitsi. Mtsogoleri wa komiti yoyang'anira sukuluyi a Washington Zimba anati anthu amudzi ali ndi khumbo lokulitsa Mlangali kukhala sukulu ya primary ya makalasi onse, ndipo ngati atapeza thandizo lokwanira akukonzekera kumanga zipinda zina zophunziriramo zomwe zingakhale zolimba komanso zokwanira. Malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Towera Katswiri. The situation at Mlangali is self-explanatory. Katundu wa ndalama zokwana 11 million kwacha yomwe bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda limafuna kukagawira anthu aulumali kumangochi wakokoloka ndi madzi potsatira mvula ya mkuntho yomwe yagwa kumeneko. Mneneri wa bungweli a Harriet Kachimanga watiuza kuti kwati chimwala mvulayi yaononganso nyumba ndi katundu wa Nkhani. Tindi ripoti lomwe alemba Western Kuta. Mneneri wa bungwe la Makoda a Harriet Kachimanga wati anakonza kuti akagawe njingazi lachitatu dera lati chimwala mbomali, koma analandira malipoti kuti galimoto lomwe linanyamula njingazo lachiwiri linakokoloka ndi mvula yomwenso yaononga nyumba zambiri mderali. Mkulu wa bungwe la Motivation Charitable Trust John Namalomba watsimikizira anthuwa kuti popeza katunduyu anali ndi insurance amubwezeretsa posachedwapa ndipo masiku atatu akudzawa akhala akugawa njingazo. Mneneri wa khonsolo ya Mangochi a Bishop Whitmos wati padakali pano nyumba zoposa 300 ndizo atizaonongeka ndi mvula ya mkunthoyo, koma khonsolo padakali pano ikufufuzabe kuti ipeze kuchuluka kwa katundu imoonongeka. Pa 7 Novemba mvula ya mkuntho yomwe inagwa mdera lapakati mboma la Mangochi kwati Mponda inaononga nyumba 319 ndipo anthu 16 ndiwo anavulala. Tine Western Kuta ku Mangochi. Mukondera nkhani pano pa Zodiac ndipo Masana mwe ndine chance mloza banda tindiza mbiri nkhani pomwepo. Cure. Protect your family from viruses and other bacteria-related illnesses by embracing our Malawi-made natural long-lasting sanitizing range, Very Safe. Indetu inu musanaje kunyumba kwanu ngakhale koyenda gulitsani ntchito hand sanitizer wa Very Safe. Very Safe is your ultimate shield with its powerful PMD active ingredient. It doesn't just kill germs instantly, it keeps them at bay for lasting protection that's safe for kids and kind to skin. From the warm heart of Africa, stay protected with Very Safe. Takulandiraniso tuone mitu ya nkhani zathu.
Bungwe la Insurance Association of Malawi lalimbikitsa eni galimoto kugwiritsa ntchito ndondomeko ya makono ya insurance. Boma lapereka 105 billion kwacha mwa 547 billion kwacha ku ntchito yotenga madzi m'nyanja ya Malawi kuchoka kusalima. Bungwe la CHRR ladzudzula apolisi omwe akuganizira kuti analimbikitsa chisokonezo ku Lilongwe, koma anthu ena amafuna kuchita chionetsero chokwiya ndi bungwe la MEC. Ndipo mu nkhani zina, president wa bungwe la SAFA Dane Jordan amanga. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe lomenyera ufulu wa anthu la CHRR ladzudzula apolisi omwe akuganizira kuti analimbikitsa malo moteteza mchitidwe woopseza, kumenya komanso nkhanza zomwe anthu ena aupandu anachitira anthu omwe amafuna kuchita zionetsero zokwiya ndi bungwe la MEC ku Lilongwe. Mkulu wa bungwe la Michael Kayatsa wati zomwe anachita achinyamata ena omwe ananyamula zikwanje ndipo akuganizira kuti ndi chipani cha MCP nzosaloledwa mu ulamuliro wa democracy. Alex Panda wadza ndi ripoti. Michael Kayatsa yemwe ndi mkulu womenyera ufulu wa anthu ndokhumudwa ndi zomwe zachitika ku Lilongwe lachitatu. Anyamata adzitho omwe ananyamula zikwanje anaopseza wanthu onse pa Lilongwe ku middle ground omwe amafuna kusonkhana ndi kuchita zionetsero zofuna kukakamiza mkulu wa bungwe la MEC Justice Annabel Ntalimanja komanso mkulu wa bungwe la MEC Andrew Mpesi ndi mlembi ku bungwe la NRB kuti atule pansi udindo. Police Act imanena mwachimvekere kuna kuti apolisi ali ndi udindo opereka chitetezo maka pa nthawi ma demonstrations. Komano mukaona anthu akupanga zimenezi, anthu akukapidwa, anthu akumenyedwa, anthu akupsezedwa, apolisi akungang'anira zikupereka mantha kuti kodi tili ndi polisi yotani. Chithunzithunzi imene chikubwera nchona kuti tili ndi polisi imene ikuyang'ana mbali, polisi imene yakhamira ino mbali ina yake, polisi imene sili yokonzeka kuteteza Malawi wina aliyense. Koma poyankhapo zoti apolisi amangoyang'ana izi zikuchitika, mneneri wa polisi mdziko muno Apita Kalaya anatsutsa izi ndipo watsindika kuti apolisi ngodzipereka pa ntchito yawo ndipo salolera kuti mdziko muno mukhale zipolowe. Komabe Akayatsa akukhulupirira kuti awa anali achinyamata otsatira chipani cha MCP ndipo chipanicho chidzudzule mchitidwewu. Koma mneneri wa chipani cha Malawi Congress Dr. Jesse Kabwera akuti izi sizoona ndipo aliyense yemwe ali ndi umboni kuti awa anali anyamata MCP abweretse umbonewu. Apa Akayatsa alangiza apolisi kuti aonetsetse kuti mdziko muno mulibe mchitidwe unga uwu omwe akaulekerera utha kudzabweretsa mpungwepungwe pandale chaka chamawa. Pakadali pano zipani zotsutsa boma zomwe zimafuna kuchita zionetsero ku Lilongwe lachitatu zati zikonza chiganizo china pofika lachisanu lino. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda. Mabanja ena ku Mzuzu apempha boma kudzera mu nduna wa zamalo ndi bungwe la Malawi Investment and Trade Center kuti achotse chiletso chomwe anayika mu 2020 kwa anthuwa kuti asachite chiruwa pamalowa. Mtsogoleri wa anthu omwe akhudzidwa Arthur Nguluwe wochokera ku Dunduzu wati akulephera kukonza nyumba zawo kamba ka chiletsochi. Toera katswiri ali mzambiri. Mchaka ya 2020 Malawi Investment and Trade Center pamodzi ndi nduna wa zamalo unaonikira malo okwana pafupifupi mahektala 56 midzi inayi ya Nguluwe ku Dunduzu yomwe anayivomera kuti ikhale dera lapadera la chitukuko. Anthu a midzi anawapatsa mapepala oonetsa ndalama zomwe azalandire pomwe anawerengerana malo, mitengo ndi zinthu zomwe adamanga kale pa malowo ndipo anawalamula kuti asiye zomangamanga zina. Arthur Nguluwe wapa mpando wa gulu la anthu odandaulawo wati kuyambira mchaka ya 2020 akhala akulephera kupanga chitukuko chilichonse m'malowo zomwe zapangitsa dera lawo kukhala lotsalira poyerekeza ndi madera ena oyandikana nawo. Ngati iwowo akondabe malowa atipase ndalama koma ndalama zake osati zija za chinyengo zija natipasa chifukwa panopo zinthu zakwera dabu azimachi. Evelyn Mkandawire omwenso ndokhala mderali anatinso nyumba yawo inagwa koma sanamange ina chifukwa sakudziwa pamene boma lidzabwere kuzachita chitukuko zomwe zapangitsanso kuti moyo wawo ukhale wachisokonezo komanso osakhazikika. Nali ndi maganizo oti ndimange nyumba koma pafika pa siku la lero nyumba sinamange, nyumba yanga inaonongeka chifukwa kuti zanga zinayima
businessmen mapanga naso konekera kuloona za ntchito ku bungwe la Youth Watch a Edward Kantuseya wanena kuti nkhawa za anthuwa ndi zomvetsetseka ndiponso zikuwaphwanyira ufulu zomwe wati boma likuyeneka kuti lichilimike pofuna kuthetsa nkhaniyi. palibe china chochitika ndikuti njira ina ndionena kuti na apeze loya apite pa khoti ndipo alimangitse boma kuti anatilakwira anatiphwanyira maufulu pa nkhani ngati zifa kusowa kolima kusowa wokhala komanso akakhala pamalo makhala ngati malo sawo. Mkulu wa MITC apo kwengwere watsimikizira anthu a m'midziyi kuti kuchedwaku ndikamba kuti ndalama zomwe anthuwa amayeneka kudzalandira zachedwa kuchoka ku boma zomwe akukhulupirira kuti zisintha posachedwa. Choti malowo adzagwiritsidwa ntchito nkhani ya chitukuko chikadalipobe. Ma process onse aku Ministry of Lands ayenda mwanjamemeko yake kuti malowo apangidwe transfer kubwera ku MIT. Ndalama zokwana 2 billion kwacha zikuyembekezeka kuperekedwa kwa anthu osachepera 300 ochokera m'midzi ya Kazangale Nguluwe, Chinoko Nguluwe, Daka Nguluwe ndi Mzaza Nguluwe ku Dunduzu. Malo mwa Zodiac kuno ku Nzuzu ndine Toera Katswiri. Nkhani zina, President wa bungwe loyendetsa mpira la South African Football Association SAFA Adane Jordan mutulutsa pabelo potsatira kumangidwa kwake dzulo pa mlandu woti anagwiritsa ntchito ndalama za bungwe molakwika. Nthambi ya dzikolo yochita kafukufuku wapadera ya Hawks ndiyo yakhala ikutsatira nkhani kuphatikizapo umbava omwe unachitika ku bungweli mu 2014 mpaka 2018 pomwe 1.3 million rand inasowa. Jordan akuaganizira kuti anachita hayala achitetezo akampanina kuti aziwateteza komanso analemba ntchito kampanina ya Nkhani kuti iziyendetsa ntchito zawo pogwiritsa ntchito ndalama za bungwe la SAFA popanda chilolezo. Mkuluyu yemwe ndi wa zaka 73 ndi anatenga gawo lalikulu kuti dziko la South Africa lichitise mpikisano wa mpira wa miyendo wa maiko pa dziko lonse lapansi mu 2010. Jordan akhala president wa SAFA kuchokera mu 2013. Tikatere tafikanso pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane mitu ya nkhanizi. Bungwe la Insurance Association of Malawi lalimbikitsa eni galimoto kugwiritsa ntchito ndondomeko ya makono ya insurance. Boma lapereka 105 billion kwacha mwa 547 billion kwacha ku ntchito yotenga madzi m'nyanja ya Malawi kuchoka kusalima. Bungwe la CHRR ladzudzula polisi omwe akuaganizira kuti analimbikitsa chisokonezo ku Lilongwe pomwe anthu ena amafuna kuchita zionetsero zokwiya ndi bungwe la MEC. Nkhani zina, president wa bungwe la SAFA Adane Jordan amanga. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Malo mwa anzanga onse ndine Chance Mozibanda. Funeni Masana wapambana.